Dilshad Xay. Bryus Li. Jet Li. Jeki Chan. Lardıń kinosına uqsaydı, ya. Ay, a, ay, ol ashılmaydı ǵoy, a. Ol ashılmaydı dep atır. A, men qayaqtan bileyin, a? Men qayaqtan bileyin dep atır. Qutlı bolsın toylarıńız. Ay, bereket taba! Qazanıńda may qaynasın. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. E, Dástan, ne qılıp atsań ózi? Áy, erteń kitayskiy toy bar edi ǵoy. Bir kisi kirip keldi. Komandalardı shaqırdı, báribir kelmeymiz dep atır. Ashıw keldi. Túsindirip aytsam hám kelmeymiz dep atır. Qattı ashıwı keldi. Bári jaqsı boladı. Komandalar jaqsı bolıp tayarlanıp keledi. Uwayımlama, bári jaqsı boladı dep atır. Kúlisip atır. Digirman shou qızıq bolatın shıǵar, a? Shoshańlamasa, a? Qız sóyledi hám juwabın aldı. 25-aprel kúni bársheńizdi Digirman shouǵa mirát etemiz. 25-aprel kúni. Ya, onı perevodlamay-aq qoy, túsinedi. Há, qayaqtan bileyin? Biletti ertelew alıp qoyıwdı umıtpań.